Monitorizasaun ne'ebé Komisaun B Parlamentu Nasionál halo ba ezekusaun orsamentu Ministériu Interiór tinan 2025 foin atinje pursentu 50. Komisaun B Parlamentu Nasionál ne'ebé responsavel ba negósiu estranjeiru, defeza no seguransa, hala'o audiénsia públika antesipada ho Ministériu Interiór, hodi avalia progresu Orsamentu Jerál tinan 2025. Iha audiénsia ne'e, Prezidente Komisaun B, Domingos Augusto Decker, relata, enkontru ne'e serve atu konfirma estatutu ezekusaun orsamentál, hodi halibur informasaun ne'ebé bele fó apoiu ba rekomendasaun Parlamentu, liuliu bazeia ba fiskalizasaun iha terrenu. Ita hotu hatene katak agora daudaun, governu iha ámbitu tempu preparasaun ba Orsamentu Jerál do Estadu 2026, tanba ne'e mak ami realiza audiénsia públika ida-ne'e. Primeiru, atu konfirma ezekusaun Orsamentu Jerál do Estadu 2025 ninian, to'o iha ne'ebé, ninia progresu i ninia rezultadu oinsá. I segundu, aproveita audiénsia ne'e nu'udar biban atu Komisaun B bele kontribui. Kontribui bazeia ba rezultadu fiskalizasaun Komisaun B ninian ne'ebé hala'o, hale'u territóriu nasionál, liuliu refere ba PNTL. Aleinde ne'e, Ministru Interiór Francisco Guterres informa, Ministériu ezekuta ona pursentu 50 husi orsamentu tokon 15, ne'ebé aloka iha Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025. Enkontru Komisaun B ne'e, mais ami aborda liu kestaun kona-ba ezekusaun orsamentál 2025 ninian, distintu deputadu sira hakarak hatene loloos ami-nia ezekusaun orsamentu depois de 6 meses ne'e, ne'ebé atribui ba ami, i saida mak ami halo ona, ami halo saida ona, ho orsamentu ne'ebé mak ami iha, i ami gasta daudaun ona ne'e. Ami uza tiha ona ne'e. Ne'ebé, diskusaun ne'e la'o di'ak tanba deputadu sira mós, sira bá halo fiskalizasaun iha terrenu, sira hetan kestaun balu ke importante tebes para sira informa ba ami, i ami mós simu relatóriu ne'ebé maka distintu sira bá iha terrenu, sira haruka ba ami, para depois ami haree tuir, ho ida-ne'e maka ami sei responde, i ami sei buka atu rezolve tan problema balu ne'ebé maka sira hetan iha kraik. Mas husi ami-nian, iha segundu trimestre, ami atinje ona 50%. Ami ezekuta ona 50%. Ho saláriu mós, 50 atu ba 60. Iha fatin balu ami ezekuta 50, fatin balu ami ezekuta 60%, balu maka tun uitoan tanba kestaun de prosedimentus legais ne'ebé ami tenke kumpre para atu bele ezekuta orsamentu ida-ne'e. Iha Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025, Ministériu Interiór hetan alokasaun ho montante tokon 15, no montante ne'e destinadu atu kobre despeza operasionál administrativu no programátiku sira ministériu nian durante tinan fiskál tomak. Adriano Verdial, GMN.